بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ГӀадаталда лъимал кӀалъазе байбихьула цо сон гӀараб мехалъ, цо сонгун бащдаб, кӀиго сон гӀун, батӀа-батӀиясаб букӀуна. Цо-цо дагьал цудун кӀалъала, цо-цоял дагьал кватӀун кӀалъазе байбихьула нилъер лъимал. Гъодин кӀалъазе байбихьаниги, дозул кӀалъай букӀуна киназдаго бичӀчӀунареб, цо пасихӀаб кӀалъай букӀунаро. Доб бичӀчӀуна дозул эбел-инсуда яги цо сверухъ ругел гӀагар-гӀунтӀаразда. Цересел умматазул цо чанго лъугьа-бахъин буго аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъехъе бачӀараб, дозул лъимал кинида ругеб мехалъго, гьарураб мехалъго, кинавниги чиясда бичӀчӀунеб пасихӀаб мацӀалда кӀалъарал. Хилаф буго гьенибги, чан лъимер букӀараб додинаб, кина-кинал лъимал кӀалъарал кинида ругеб мехалъго. Жакъа нилъеца бицинебги, Бухарияс бицараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда буго лъабго чи. Аварагас абура, гӀалайгьиссалату вассалам, гьев лъабго чи гурого кинида ругеб мехалъ кӀалъачӀила абун. Гьезулъа тӀоцевесев вукӀана ГӀиса авараг, гӀалайгьиссалам. Нилъеда лъала дов ГӀиса авараг, гӀалайгьиссалам, эмен гьечӀогон, дов Марямица гьавурав вас вукӀин. Гъо эмен гьечӀогон гӀадаталда лъимал гьаруларелъул, гьебмехалъ гӀадамаца долде батӀа-батӀаб жо гӀунтӀизабизе байбихьараб мехалъ, гьагъадинан гьитӀинго кинида вугев лъимер ГӀиса гӀалайгьиссалам кӀалъала жиндирго эбел яцӀцӀадавун. ГӀадамазул долдехун бугеб тугьмат, щаклъи доб нахъе босе. Гьединго кӀиабилев гьитӀинго кинида вугеб мехалъго кӀалъарав чи ккола сахӀибу Журайж. Журайж абурав чигун кӀалъарав гьитӀинаб лъимер. Гьазул буго гӀажаибаб къиса, гьав Журайжил ккарав. Гьав вукӀуна Бану Исраилал заманалда вукӀарав чи, кутакалда Аллагьасде жинца гӀибадат-тӀагӀат гьабулев чи. Доб Аллагьасе кидаго гӀибадат-тӀагӀат гьабулевги чи вукӀина, лъас букӀуна жиндего цо жаниве лъугьине бакӀал гьабун. Даимго гьадав жанив какал рала, Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀат гьабулев вукӀуна. Цо нухалъ дой эбел ячӀуна досухъе, абула цинги: «Ва, Журайж», ахӀдола гьосде. Дой ахӀдараб мехалъ гьасде ракӀалде бачӀуна: «Я дир БетӀергьан Аллагь, я дир эбел, ва дир как». Гьагъадинан бачӀуна, кин бугониги как тӀасаги бищун, эбелалъе жаваб гьабичӀогон гьагъадинан как бала, дой эбелги уна. Хадусеб къоялъги ячӀуна эбел, гьагъабго жо такрарлъула. Лъабабизе къоялъги ячӀуна, гьагъадинанго дос жавабги гьабичӀогон, эбел нахъе уна. Нахъе унеб мехалъ эбелалъ абула: «КъабихӀаб пиша гӀамал гьабулей чӀужугӀадан, зина гьабулей чӀужу, гьей йихьун гурого, гьелда бер гьурмада чӀван гурого, хогегийила мун». Имам Муслимица бицараб гьебго хӀадисалъул цоги риваяталда буго, эбелалъ гьаранила Аллагьасде: «Я БетӀергьан Аллагьила, гьав вас дир вас Журайж вуго. Дуца гьав хвезе виччагейила, гьасул гьурмада бер чӀван гурого, гьагъадинаб къабихӀаб пиша гӀамал гьабулей чӀужугӀадамалда». Доба рехсола буго, дой эбелалъила дугӀа гьабун букӀарани, гьев фаналъайгин, дов Журайж, дов паналъизе вукӀанила. Кин бугониги, гьагъадин абигицинила эбелалъул рахӀму-цӀоб гъов лъимадехун букӀиналъ абураб бугила. Щай дов додина чӀужугӀадамалъукьан хвайгила гьаричӀогон, яги цоги питналде ккайгила гьаричӀогон, хвеледе дой йихьичӀогон хогегила абуна долъ. Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀат гьабулел рацӀцӀадал лагъзазе долдаса кӀудияб гӀакъуба букӀунареб букӀун. Мисалалъе, нилъер ракӀал гӀемер мунагьал гьарун, нилъее доб букӀуна цо гӀадатияб расги гуреб жолъун гъодинаб чӀужугӀадамалда бер чӀвай. Гъабугъараб лъелъе цо къатӀра доб цоги гъабугъараб лъел бачӀани, щибниги нилъеда доб хиси лъаларо, цо къатӀра цӀикӀкӀин гурони. Амма доб бацӀцӀадаб, гӀарац гӀадинаб тӀокӀкӀараб лъелъе доб гъабу гъин тӀинкӀанаха, дулъ доб дагьаб багъа бачаризабула доб кинабниги лъин. Гьагъадинан ракӀал рацӀцӀадал чагӀазеги доб кӀудияб жо букӀуна. Доз гьабунщинаб доб гӀибадаталъухъ гьаб гъабургъи мачӀинабизе. Гьанже дой эбелги уна, доб Бану Исраилазда гъорлъ тӀобитӀула хабар Журайжилги, Журайжица гьабулеб гӀибадат-тӀагӀаталъулги. ЦӀакъ авзухъ хосула, гьагъадинав гӀибадат гьабулев чи вугила абун. Доб заманалда йикӀуна цинги кутакалда жинца гьагъадинаб къабихӀаб пиша гӀамал Аллагьас гьукъараб гьабулев чӀужугӀадан. Амма берцинлъиялъул рахъ босани, гӀорхъолъа араб берцинлъиги бугей чӀужу йикӀуна. Долъ абула дозде, нужее бокьанила жинца гьев Журайж пасалъиялде, фитналде ккезе гьавулила. Гьай уна дов Журайжиде цее, дос как балеб мехалъ досда цее женжезе байбихьула. Кин букӀаниги, гьас кинаб букӀаниги бер рехуларо додехун. Гьав Журайжица жиндего гӀибадат-тӀагӀаталъе гьабураб бакӀалъ цо вехь вукӀуна чӀел босарав ва жанив. Гьанже гьалъ кин бугониги, дица дуе питна гьабичӀун теларила абун, уна дов вехьасде аскӀое, тӀубараб жиндирго чергесаб чорхода тӀад кверщелги кьола вехьасухъе, досги къабул гьабула, досукьан лъимадуеги лъуна гьай чӀужугӀадан. Цо заманалдаги жинца дов лъимер гьабураб мехалъ гьай яккун ячӀуна гӀадамалъе, гьаб бугила доб Журайжи лъимер бугилаги ан тӀибитӀизабула хабар. ГӀадамал дов кьогъдинав гӀибадат-тӀагӀат гьабулев щилъидалха дов вукӀунев. Гьанже дов гӀадамаца рачӀунеги рачӀун, досу доб гӀибадат-тӀагӀаталъе бараб бакӀалги биххула. Гьав кьаба тункизе лъуна цинги. Гьас абула, щибила нужее къварараб жо, щибила ккараб жо. Гьаз абула, дуцайила зина гьабунила. Гьас абула цинги, щибила, кибилавги, щиб зинайила гьабураб. Гьаз абула, дуца гьабураб зина, дукьан лъугьараб лъимер бугила гьале чӀужуялъухъ бугеб доб лъимер. Дос абула, доб лъимер бачейила гьанибе. РачӀуна дов лъимерги бачун, гьас абула, цо дагьаб мехалъ те дун дица как базегӀан. Гьас какги бала, цинги ахӀулаха доб лъимер аскӀобе. Лъимер аскӀобе ячун дов лъимадул чехьалдаги тункун абула цинги, цо-цо риваяталда буго доб бетӀералда квер бахъанила. Гьедин кверги бахъун абула дов лъимаде, я гъуламила, дур эмен щивила, гьаб гьитӀихӀинаб лъимаде. Доб лъимер кӀалъала цинги Аллагьасул хӀалкӀолъиялдалъун, доле дов пуланав вехь вугила жиндир эмен. Гьебмехалъ цинги гӀадамаца тола гьавги доб мугӀжизат, доб хӀикмат гӀола гӀадамазе. Дос цинги гьасдаса тӀасалъунги тӀалаб гьабула, гьаз абула, жидецайила доб биххараб дур доб гӀибадаталъул рукъ меседил базе бугила дуе. Дос абула, багейила меседил къваравничӀилан, гьагъаб букӀарабго хӀащул гьагъадинабго рукъ байила абун, гьагъадинаб базеги бала цинги. Гьанже доб лъабабилеб лъимер, жиб гьитӀинго каранда бугеб мехалъго пасихӀаб мацӀалда кӀалъараб. Гьазулги буго цо гӀажаибаб къиса. Цо чӀужугӀадан йикӀуна жиндир каранда лъимергун ина. Гьалда аскӀосан къотӀула чодаги рекӀун, гьайбатаб, борхатаб вагасаналъул цо чи вихьула ина, къуватав гьагъадинав чи. Гьалъ цинги абула, я БетӀергьан Аллагьила, жиндир гьав васги гьасда релълъарав лъугьине гьавейила. Гьадинав ворхатав, берцинав, къуватги бугев чи дов вукӀиналъ. Гьагъадинаб доб эбелалъ абун бахъарабго карандаса кӀалги нахъе босун, цинги балагьула доб лъимер эбелалъухъ. Цинги абула доб лъимаз, я БетӀергьан Аллагь, гьесда релълъарав гьавуги дунила, бичӀчӀунеб сарихӀаб мацӀалда. Хадубги гьав кванала, нахъеги кваназе лъугьуна, гьазда бихьизе байбихьу. Гьанже гьаб бакӀалъул гьаб хӀадис бицунеб имамас абула буго, жиндайила Абу Гьурайратица, жакъа гӀаднан ракӀалда бугила доб аварагас гьаб бицунеб мехалъ, абуна доб карандаса, доб эбелалъул дин абда нахъе босараб кӀал, нахъе доб кереналда чӀвачӀун гьаб зикру бачун, гьаб килищ кӀалдибги лъун гьаб цӀункӀизе байбихьана доб лъимаца. Хадубги гьазда аскӀосан инаркӀуна цо гӀадамал, цо чӀужугӀадан кутакалда юхула, яцӀулаго цейгун, гьалъ зина гьабунила, гьалъ бикъанилаги абун дуда гӀайибги чӀвалаго. Дойги йикӀуна цинги: «ХӀасби Аллагь ва ниъмал вакил», гьанже жинца гьабичӀила абида дов божичӀолъи, жинда гьанже Аллагьас гӀей гьабилила хайлаги абун. Хадуб эбелалъ абула дой йихьида ракӀ гъанцӀараб: «БетӀергьан Аллагьила, гьаб жиндир лъимадул къисмат цо гьалда релълъараб когегийила». Гьай чӀужуялда. Гьагъадинанго цинги гьав васас гьитӀинаб лъимаца нахъеги абула: «БетӀергьан Аллагьила, жив гьелда релълъарав гьавейила», – абун. Гьанже гьай эбелалъ цинги уже доб кӀалъала бихьараб мехалъ бичӀчӀунеб мацӀалдалъун гаргадзе байбихьула цоцалъ. Гьалъ абула: «Жинцайила дуде абураб мехалъ, Аллагьасде гьарараб мехалъ, дов пуланав чода рекӀарасда релълъарав мун лъайгила, дуца абунила, гьесда релълъарав жив лъунгегийила. Хадув жинца дугӀа гьабураб мехалъила, дудинаб къабихӀаб пишалда цей къотӀун унел чӀужугӀадамалда релълъарав дудинаб къисмат дур когегила, дуца доб гьаранила, гьелъие хӀикмат щибила», – абун. Гьаб лъимаца абула: «Дов тӀоцевесев дуда инав вихьарав чи, додинаб берцинаб, къуватаб, вагасаналъул додинав чи вукӀаниги, дов вукӀана зулмучи, гӀадамазда зулму гьабулев чи. Гьелъ гьарана дица доб, досда релълъарав лъунгегийила. Дуца дов жинда релълъарав дун лъайгила абураб дой чӀужугӀадан букӀана доз гӀайиб гьечӀого долде гӀайиб гӀунтӀизе гьабун. Зинаги долъ гьабун букӀинчӀо, бикъараб жоги долъ букӀинчӀо, яцӀцӀадай гӀадан йикӀан дой. Гьелъ абуна дица цинги долда релълъарав лъайгила абун». Цинги гьале гьаб лъабго лъимер буго гьаб хӀадисалда жанир. Имам Бухарияс бицараб, гьалдаго релълъараб имам Муслимица бицарабги буго хӀадис, гьале лъабго чи вуго рехсон, кинида ругеб мехалъго гьадинаб пасихӀаб мацӀалда кӀалъарав. Гьанже доб Журайжил бицараб къисалда жаниб буго нилъее тӀокӀаб букӀинаригӀансеб кӀудияб дарс. Дов кидаго какал рала, фаризаял какал рала гурелъул довго, даимго гӀибадат гьабула, суннатаб гӀибадат Аллагьасе. Дой эбел ячӀараб мехалъ, доде дов кӀалъачӀогун чӀей. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, цоги хӀадис буго гьав мусаннифас рехсоланиб. Аварагас абураб, дов Журайжила факъигь, фикъи лъалев чи, ялъуни гӀалимчи дов вукӀараани, гӀелму бугев, цинги цо дагьаб макъаб жо лъалев чи вукӀараани, дос эбелалъе жаваб гьабизе букӀанила доб гӀибадат гьабулебги тун. Щай дов дос гьабула бугеб жо суннатаб жо бугила, Аллагьасе гӀибадат. Дов эбелалъе жаваб кьезе тӀадаб букӀанила досда. Цинги гьалъги гӀемераб жо бицуна нилъее, кидаго доб бакӀалъ досие сифат гьабун, гӀабидилалъ хабачӀор, кидаго гӀибадат гьабулев, гӀалимчийила байинчӀо, факъигьила байинчӀо, гьадалъги тӀоритӀел гьабула, кигӀан Аллагьасе гӀибадат гьабулев чи вугониги, гӀелму, гьаб загьирияб гӀелму гьечӀогун гӀоларевлъи нилъее. Гьаб гьечӀонаха, гьалъул кӀварги нилъеца гьабичӀони, лъазеги тӀалабги гьабичӀони, цинги цохӀо вуцӀцӀун гӀибадаталда чӀани, чанго сонаца гьабураб гӀибадат гьасул гьабаан мансуран гьорой ине рес буго гьасул. Гьел цинги нилъее хӀажат буго нилъолде загьирияб гӀелму лъазе гьабизе, доб Аллагьасе гӀибадат битӀун гьабизе букӀине. Аллагьас, БетӀергьан Аллагь, нилъедаса разиял лагъзаллъун нилъ гьареги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.